shwmai! Iawn, cariad. Fi wedi dod â H draw, ti'n bod? Wel, dwi'n nabod Catrin, but not Ellis. No, shwmai! Oh my days. Ni'n mynd i wisgo lan, boys! O, fi ffili aros. Dwi'n cyffroes. A dysgu am drag gobeithio. O ti, y person gorau i gallu ddysgu am drag. Briliant. Wel, gown ni dilyn, Ellis? Ewn ni mewn. Ewn ni mewn. Ar ôl ti. O, dere mewn, dere mewn. Mae H di meddwl am rhywbeth heddi. Fi mor excited. OK, ti'n barod? Ie. OK, so dwi'n dysgu Cymraeg. Ie. Dusty Cymraeg. Dysgu Cymraeg! Dusty Cymraeg! Hyfryd. Iawn? A hyfryd. Ti'n hapus o'na? Wrth gwrs, Ie. os wyt ti'n hapus dy fe, fi'n... Mor hapus. Mor hapus gen i aros. A o'n i'n meddwl, ni wedi bod ar daith wrth gwrs, dyn gilydd, a o'n i'n mynd heibio lle nath Max Boyce tyfu lan. Ie. Lle o'r enw Glynydd. So o'n i'n meddwl Glynydd. Glynydd, Dysty Cymraeg a Catrin Feelings. Yn gyntaf, mae eisiau meistroli cerdded mewn sodle. Edrych yn hawdd. Mae'n edrych yn hawdd. God fi. Tro cyntaf. Ie. OK. Dechrau da. OK. Heel. Sawdl yn gynta. Sawdl yn gyntaf. Sawdl yn cyntaf. Debygach i stomp na sachet. Na ddim, O, Rhy uchel. rhy uchel. Ie, i fod yn deg, maen nhw yn. Ma' nhw yn. Beth, ie. Reit, so dyna ni opsiwn arall fan hyn nawr. Air. Rhywbeth mwy cadarn. OK, diolch. Diolch mas, byd. Dusty Cymraeg yn dod. Yes! Corysgwyddau. Ias, Cwîn. Mae Dusty yn dod mas. Nesa, gwisg sy'n sgrechen Dusty. I want to be like a pretty, like a glamazon. Ie. Not a panto dame. Dim panto dame. Oce, Ti ddim yn ffansi hwn? Na. Oh my God. dwi'n i wario rygbi ar ôl. O, waw. Fel y ddraig goch. So ti'n te- twel. Mae symud yn hyfryd. O, drycha. Na. Mae hwnna'n ifanc. Nac! Na, Gwyd i hwnnw. o. OK. OK. Oce. Nawr am the finishing touches. Mae rhaid i wneud y colur a'r gwallt. Dusty Cymraeg! Dusty, dewch mas o'r closet, cariad. Dwi'n yma! Dwi'n teimlo. Ti'n edrych yn fabulous, cariad.